kehai parnisi hejong mate la Karbi Anglong Day pu labangso katalon pon arni mate Karbi Anglong kethe arni pu labangso katalon pon arni along alangli Sixth Schedule ke aphrang aban Sixth Schedule ke isi power avepin ti pu bodi. Lasonsi kipu. Amat labangso aphuthak potame nelitum labangso pin ave nelitum along manpeng kethe parpik alui sarpo atum nangchetongdun do. Lahai alam pusitame chingki ponpo lapen itum APHLC kosonsi kangtang thekji ma lapen itum APHLC non MP election itum koson kopi athesi itum kapahai kenangsot ma. Labangso alamsi nelitum Dongkamukam APHLC team pen itum chingvai ponpo. Lasi aphrangsi neli alohi pachini pon ingtung, penang ave labangso talk show along nangchetongdun do, lake manpeng kethe parpik itum Bithung a-constituency along alangli ke General Secretary lo, lapen dak Dongkamukam along tame alangli ke APHLC ke a-president mate amaiphu lo, alangli men Khonsing Teron, alangli helo. Lason thakthaksi ilitum along neli dung hejong kedo lake ilitum kachinghon nei, alangli ke Rongkhang constituency along kedamtang tame president kikhitang abang lapen APHLC aphan alangli chinghon parpik abangphu, alangli kehai ili Dongkramsa lapu alangli helo. Kardom. Lason thakthaksi ilitum along arjiding klui pen nangkachesongdun bom itum Bithung a-constituency along alangli ke organizing a-secretary lo, alangli men Dorson Ingti lapu alangli helo. Lason thakthaksi ilitum along nangkachetongdun do thulang Bithung a-constituency along alangli ke Assistant General Secretary lo, lapen ke dak Dongkamukam along tame alangli ke Organizing Secretary lo, alangli men Mohon Timung lapu alangli helo. Lasi neli men kejutsi ke neli men abang Humbor Sing Ronghang lapen neli Bithung a-constituency along abang ke neli Publicity Secretary lapen neli dak Dongkamukam along abang ke lamjai sarpo si neli abang kidunlo. Lasi penang ave labangso kachingki chethan pon mate talk show along nelitum kachethan pon kangtung lapen neli kapathan pon kangtung lake itum along Bithung a-constituency along General Secretary kehai aphansi neli arju pon ingtung. Itum along hala Karbi Anglong Day katalon pon along, la mate Karbi Anglong Day labangso amei rat ameipi kebi pon along itum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM itum a-Sixth Schedule BO aphrang ke Sixth Schedule ke original vek abang ke power avepin pusi kipu. Lasi labangso aphuthak abang nangli ahin pen kopi kamatha pensi labangso alam nangli pakengdun ingtunglo, labangso alam aphuthak abang nangli CEM aphan nangli kopi athesi pidun ingtung? Nangli labangso alam nangkarju abang ke mesen lo. Lasi neli kehai Tuliram aphan karju ingtung abang lahelo. Alangli la Sixth Schedule pu ahormu kopima lata chini damdedet apotsi alangli ke bi-ong ban-ong pu alam kaningje dam lalo. Isi Sixth Schedule pu ahormu ke constitution, itum mane det so kachari laso aphansi constitution, mini constitution, constitution pulo mati. Alangli laso abang chini damdedet. Amatsi bi-ong aban-ong 1951 kelong apot ke jakong ave tong hajat pu. La kali mati kachini dam ning ke Sixth Schedule pu ahormu pilo. Sixth Schedule mane lake isi a-constitution, mini constitution. Constitution pu lake legal framework to construct a building or to a nation pu asara ketoklo mati. Keno alang abang ke dak ke bi-ong ban-ong tong ho pusi langsi amo vangve alamsi ningje thurong. Therak ta karjulong pen ta therak thu me. Labangso alam abang ke itum. Di. Constitution pu ahormu le konatsi bi-ong ban-ong pu kaningje nang ma. Pute India constitution la phak ong hente. Lata. Kebi-ong keban-ong pu abang ke alang buji damde. Constitution along ke sometime hadak mane jonsi dorkar pulote hadak amendment kuriri. Halaso kopisi rat atum aning kehang ma hala komatsi power, council along power kangni ma hadak so ke amended. Laso apotsi hadak abang ke power ke bat kepabi lapu hadaksi dodok. Labang alang buji damdedetlo. Hala pine Bible atum asonsi komat pu ho Old Testament, New Testament pu tingkoklo labang ke. Actually lake aning kamatha dam lason matha ronglo. Te India Constitution ta ha 1946 si abang Constituent Assembly alongsi pangnilo mati. Ante hadak ta ningjedun tame halaso power ke bi-ong ban-ong pu. Hadak ta lasonsi amend bomlo. La kopima kacheparai, rat atum kekroi aning hang pute hadaksi amend bomlo. Lahai ahormu si batdun bomlo. 19 hala 51 ahut ke to. Itum aphan ke hala ke council si nangpi mati. Di. Council si nangpi apotsi council along power ko-an ma nangkelodun halaso apotsi alang ningje dam rong. Amat kaningjeji abang ke hala lo amat constitution palirok. Lasi lake kechokche nailo, pu amat lote. Halaso council along lo, district council along lo, halaso power nanglodun pu-an lapu-an a power anchotlo labang ke, choklo to, thik ase. Lasonsi amendment pulote dak ke kopima kehang ilitum, rat atum kehang, hadaksi amend bompo. India ta lason dak thaklo. Hadak ta article alongsi pu jokponbompo, dak abangke paragraph alongsi jokponbompo itum along ta. Daksi dak clause biponbompo lahai. Lasi 1995 ta theklonglo ke itum, dei. Lata hadak ke phas ako avelo, sitame aphi la ASDC movement pen chesong amatsi halaso accord korilo, daksi amendment lo. Amendment si ladak 30 department pu ta lahai ta nangjokbomlo. Sitame ihin pen lamthu lote lahai bo ta kachiri nai. Nitty-gritty of law pu abang itum la tribal atum chinidet. Amat halaso neli kaita ningjelo, la MOU sign lo, amat dak power abang isi abang nang, Sixth Schedule ajakong abang nangpabidundetlelo. Hala alienation of land pu he. Laso abang nangbidunkoklo. Amatsi la CEM Tuliram abang ta komane kethan tongne, mada methang kachinine amatsi ningje tap ningje phru. Dei. Kosonsi Sixth Schedule bi-ong, the-ong pu kedolang ma. La mathadamtha. Dei. Itum aphan isi a-nation isi det kekim aron nangpitangkok le, anke dak ke bi-ong, dorde pule kaningje damthulang ma. Dei. Lasi therak ame alangli inut a-CEM pule constitution chinipin le kosonsi Karbi Anglong kachari ma. Non aphi dun to inta mathadamtha. Nangtum ta mathatha dei. Constitution ke det kekim aron lo mati. Daksi itumsi kopima la jakong chepharang lote hadaksi itum chichinipo. Thema bi ma ke. Itum aphan longle nangkoklo mati, alongle si Sixth Schedule lo itum nang schedule detlo itum aphan ke la tribal area pusi itum aphan nang schedule pidetlo mati. Anke alang abangke la tangku chinithu sisi, ha aron ban do 1951 do na pi pari bi-ong pusi ningjero. Lasi therak than me alangphan ke chethan lote. Anke non itum kehangbom ke itum abangke a Sixth Schedule kehang la laili, a autonomous state kehang dali itum ke ka-implement nangji, kedotang ahormu si implement nangji pu. Itum kaita ningjeverlo ke dei. Article 244A ta dolo. Dei, autonomous pa meaning lo. Anke Sixth Schedule ta lata itum aphan aphrang pen nangpitanglo. Muthe apart apart implement medet apotsi itum abangke non ta lapusonsi kesung phonangverlo. Lasi CEM kehai ta nangli ta lapuson rat aphan pamanghuver inut, thanver inut. Nangkilu apen ajoine si itum aphan nangpalu ponji abangke itum nangkroi thelo. Non bihek thihek akut arosomar atum nang chini-etlo. Sixth Schedule pu kopi ahormu ma. Dei. Ilitum anta chinilo ke non ke. Jakong itum alongsi dolo pu. Dei. Lasi pini arni itum lam lun putame itum rat angno ningje haidetlo. Itum ajakong non si chinitanglo. Nangpaluver nangnelo laso alam pen lok ke. Tangka maha pen ke bai. Mane nangkejok lun tap lahai alam pen ke itum ke kroiver nangnelo. Lasi CEM sir ta nangli ta chi-regret not, ne kechokche an pu ke rat atum nangdiya non pusi chipu nangpo non abangke. Non ateng pute. Dei, mathadamtha. Karbi Anglong achari abangsi, a constitution chichinine pute pulo. Aron chichinine pute nangtum mathatha. A master abang lo thanji pulo, a maths thekthepin amat, maths a teacher si klemdun ma pine thanrong pute. Ako pulo mati dei. Lason ke therak me lam lo mati dei. Anke alang ke inut det kachari amonit, longri longpat kelang amonit si. A constitution abi ta na chini the si parlin parlo than pute. Aphi dun dun pilo mathapo dei. Therak me lo mati. Constitution chinivek nangji, pi ahormu la. Dei. Det kekim aron pulo ke. Ante det kekim aron pute det kekim aphan si ke bana pilo ante kim inon. Tu pulo kim theke de non abangke. Dei. Therak me lo lason pulote. Mathatha. Inut la teacher ke, kejapon abangsi. Oh, tongtap parlin parlo, tongtap tongphru mo ire viri dek tu. Labang le neli pu abangke, lasi thantap thanphru parlin parlo labangke javer inut. Itum ta lulelo, nangtum aphrang atum ke, nangtum ta chinitha ha. Itum nangtum tangka hungrong apotsi nangtum ke ahok lam than ahidelo. Dei. Atum ta chinitha ha, Sixth Schedule ke non het non rai le kelong lin mati itum ke. Aphrang pen lo. Hala Constituent Assembly kepangni si itum anta jakong nangpirap pelo mati. Muhammad Abdullah ke lake Chief Justice of Supreme Court. Dei. Hala Justice B L Hansra ke lake dak Chief Justice lo mati, Supreme Court lo. Latum si ba itum laso alu nangketok pidang dele ala non thang abangsi parlin parlo lo ningjedun le kepulo. Therak me lo mati dei. Bang nangthek, bang a kethek kere atum nanglang lote therak me laso ahormu ke. Dei. Lason bi-ong ban ong do pu ningje abangke. Lake therak me lam lo nangtum ta mathatha. Mane la kini tingkoklo labangke. Bible tingkoklo. Old Testament, New Testament pu lam ya. Constitution la puli mati. Ephong thik nanglote thik lo, muthe dak angbong alom kejokdun la. Pen neli pulo mati. Sometime laso pine ke amendment lahai ke abangsi dak jakong abang pidunbom. Laso alam abangsi itum matha dani. Lake power ta ili chevanbom mati dei. Labang lo itum matha ningje, lasi neli ahin ke Nove ma an abangke mo aphi pine nang-arjudun lang de neli ningjethupo. Seme non amat ke neli lapu-an lam than pensi neli lam ningthan koklo. To chorolo alangliphan, alangli tame kethek an ason lapen itum asar, itum aphan nangkethan kemesen pen a-knowledge nangkepi, itum asar J I Kathar nangkethan a-knowledge kemesen kachini helo jakong pu nangkethan pen ajoksi pini arni nelitum tame labangso alam Tuliram Ronghang kehai CEM, Karbi Anglong CEM alangli kaningje alam tame itum ahokpet ingsai thekrailo non abangke. Lasi jasemet pet abangke itum asar J I Kathar aphan tame chorolo lapen alangli Teron sangho aphan tame chorolo labangso alam paklar thek apot. Lasi labangso alam itum mo het jong itum a Teron sangho ta nangthanlo. Neli palamjir damdelo, alam abangke CEM Tuliram Ronghang kaningje alam alongsi neli kejongdunpo. Athe Sixth Schedule bi-ong mate Sixth Schedule power ave pusi hala Karbi Anglong Day katalon ahut kaningje mate di. Lasi aphrangsi alang kabuji damning mate alang kamatha damning abang lalo je Sixth Schedule jongsi a-power ave mate bi-ong pulote ilitum ha 1951 pen itum labangso Sixth Schedule longlok pen ilitum office tin mate school tin, college tin, along tin pusitame itum isi a-form jongsi kejokdunji pulote itum hadak isi, la nanghang dodo mate di, OBC ma mate, ST ma lason dodo mate di hadak. Lasi haladak pensi ilitum matha nangpo. Aphrangsi ke Sixth Schedule jongsi a-power ave pulote. Lasi ilitum aphan nangkipi, 1951 pen nangkipi a-Sixth Schedule ko-an ajakong kethe ajoinesi itum along tin a-form, school college pen chenglok pine asakuri along chojokdunji, army police along le jokdunji puta la ST ma OBC ma puke chetok nangkok tilo mati. Lake power the-o ajoine lo ke di. Lasi alangli CEM Tuliram Ronghang kaningje tap kaningje phru ke labang chokche. Lapen CEM Tuliram Ronghang le labangso alam ke kaningje vek ke kali, neli kamatha dam e. Komane ketoi mate komane kapingkhat tap, komane pinchat tap along, ingnek soisoi along alam si alang abangke osomar rong rojui asonsi tinun kok musi alang abangke rat ahong klam along lapuson alam tame thanpondetlo. Alangli lake kethekthe kachini mate alangli kamatha dam ajakong avedet ajoinesi non 1951 pen kelong a-Sixth Schedule abangke power ave pu ningjedetlo lake. Lasi ilitum a-Sixth Schedule jongsi power ave pulote non itum dobom ta, netum ST ke chetok jok phlotpo. Di, lason thakthak si alang Sixth Schedule a-power ave pu kamatha tap mate alangphan, mene pingkhat tap atum dokok mate neli kejongdun abangke laso Sixth Schedule power ave pu abangke, CEM RS atumsi, kapingkhat tapji. Athe kedamtang pusitame, a-power abangke, council a-power abangke pachiruibom, pachiruibom, pachiruibomlo. Non ha Dispur dam nang-etlo. Itum dak longle apatta abang ta non ke penang penung, methang a-circle along tame un-edet titi do, ha Diphu damni, Tezpur damni, jo lason lapen ilitum sakuri le long pusitame, me SIU ke dak un-edet tilo kadi. Lake Tuliram Ronghang a-power chine pulo. Lapen dothulang. La, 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 ison hedi. Neli karjong tung ba hedi. Lapuan, CEM Karbi Anglong CEM lapuan klemdet aphi mate chokchedet aphi sitame kosonsi hala aphi kedun toi atum a Karbi atum aphan abang nangli pi pu ingtunglo labang. Larlo. Laso alam pulote la BJP atum la CEM kethan chokche long bon herhar pulote lake tangka ajoinelo. Tangka ajoinesi latum abangke lapu bon herharlo. Hokvai ahan le jong he le gakhir dung pusitame lake lok un-elo mati di. Song thaksi hokvai le aki-ik apatta kelok pulote hatum ke aki-ik apatta keloklo hatum ke. Laso apotsi latum tame chiridun liklaklo. Lasi lapu-an a-power ave pu alang, RS atum kapingkhat ta, pingkhat phru ajoinesi kedamtang, ahut pusitame song throk atum aphan la, song throk atum kachetok ahut pusitame seat kep ke bang aphan, bang aso aphan pidetlo kadi. 10 seat open for all ke pidetlo mati. Lake alangli Tuliram Ronghang mate alangli kamatha kethekthe apotsi Sixth Schedule a-power ave pu kamatha damta apotsi la 10 seat open for all pusitame alang pidetlo. Laso apotsi vangbom, vangbom, vangbomlo non, an pusitame lapusi Sixth Schedule apower ke alangsi mene chevar bomlo jo, pa-destroy bomlo alam abangke. Lasi lahai aphan rat atum aphan pamanghu tapi abang non ke nangkroi thekthelo rat atum abangke. Lasi la seat kep pidet pen anta ning samsilangsi non abangke Sixth Schedule apower ave pu di. Lake lamso alam li mati. Lasi la kethekthe pusi lahai ke ningje tap ningje phru tilo. Lasi alangli Tuliram Ronghang alang kamatha ning abang non chelar nangpo. Bang nangpingkhat tap nangpingkhat phru abang kejong tap alam abangke rat aphan than tap ri noi, nangmethang si atovar avedetji di. Amethang si atovar avedetji, than tap than phru abangke. Sixth Schedule jongsi apower ave pulote, lamso lilo mati di. Lasi alangliphan neli last alangphan kejongdun kangtung lalo. Sixth Schedule apower ave pu abang alangli rat along diya chohang nangji ma pusi neli kamatha. Alam abangke power ave pu alang aningjedet abangke hala seat kep pidetlo lapen dolo la. Lasi pinong ave ma pinong ave ke apor ta dolo po, neli lapu-an lam than mesi pajutkoklo. Kardom. To chorolo alangliphan tame, alangli tame pu nang an alam nangthanlo. Lasi puthot ilitum along nangchetongdun dothulang lake itum Bithung constituency along alangli kangtangnei pule pukok tame lo. Itum dak non kedobom kacharibom Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang. Alangli si la MAC election aphrang aphrang achithok tumlok. Labangso abangphu nelitum alongsi do. Alangli men Dorson Ingti, alangli si puthot itum la APHLC asong kangtang nangji aphan, lapen ephrang kemesen nangji, lapen MP election along itum kehai nangji pulo pulo tangte kosonsi itum keklem kedam nangji ma pen chenglok. Lahai aphuthak tame alangli ilitum aphan nangthan ponji pusi ning thedo, lasi alangliphan si neli la apor pipo. Anyway, neli bangso talk show along me kedodun ke aphrang ta me dodunlo, lamthe abang pining mesi neli kejai cheng mate lamthe abang kaningje cheng lang, lasi kedamtang Karbi Anglong Day arni CEM Tuliram Ronghang labangso aphuthak tame neli asapso. Lasi kechengsi kejongdun kangtung abangke parnisi Karbi Anglong Day katalon labangso arni Tuliram Ronghang labangso rat amei pilong same alangli lamthe jailo, aban a Sixth Schedule abangke bi-ong pu. Lasi di. Lasi alangli aban Sixth Schedule pute lake aban pute lake isi phurkimo pute bisar alam phurkimo pute phurkimo ke risi mateng di. Kalima lang di. Lasi aban abostu ke phurkimo same pine Thongdokbe pu same ma Rongpharpi Rongbe pu same halai tame isi phurkimo ma alam mati di halai isi halai puke thedung alam di. Lasi lason thakthak si laso Sixth Schedule ta aban a Sixth Schedule abangke non alangli abang pulo chokche bi-ong pu. Ite alangli non laso Sixth Schedule kethe kevan de pilonte la. Alang Sixth Schedule kaselam abangke pilonte. Bihari Bongali thanlo mate dak alang Pathurlong aboreng war side tame kadokave hanta pilap lahai lo mate laso Sixth Schedule abang chok pu ma. Chokche de lo di. Lapen plus lapen dolo dak council along same alangli kachari ni dak tribal area along kosonsi keklem dam ni ma same alangli Sixth Schedule area pu kosonsi keklem kedam ni ma pu alangli abangke thekthedet asonsi ne abangke theklo. Kalima lang di? Kalang. Lasi neli ke, ne ke CEM Tuliram Ronghang ke di jong dang tungte lo, ningje tungte Tuliram Ronghang ta hang tungte. Alam abang di, aphrangsi alangli Hemprek amendment si nangkacheparjan itum arong, Rongkimi along ha. Kalang. Aphrang alangli CEM manve ko hedi, netum arong vang. Hala Rongkimi Tiniali along hedi do mang di ko. Ladak si alangli si vang. Apar ke Bayong Tisso pensi chedam. Bayong Tisso office ke pu ho la netum arong he. La Rongkimi Tini la dak John Ingti Kathar ta hala John Ingti Kathar hala itum IAS retire amention thakthak lo he. Alangli hala Rongkimi alongsi do la hala so hem ban alongsi Congress office kekim. Amat ne tame so homoi abangke kamatha abangke lata Bithung Arleng po. Amat alang ta tebok het po, biar he. Amatsi lahan jongsi CEM pamanlo pote, mo ne tame sodet un-edet ma, mo pine sodet pote me, ma pine Sodedun-edet sitame pini chohang pilok pilak long ibon pi lo. Lapen nangrap ibon pi lo he. Lasi ha asomoi abang ke, oh, pulo dundunlo, pahailo netum si. Pahailo, autonomous state ta mane ne jongsi han pahailo te hemprek nangvanpo. Hemprek alam ta ne ningjepo. Pu, parliament along sitame he. Parliament sitame ne dak lamthe jainpo pi lo he. Nangkachechak do. Amat alamthe abang arjumesen lo. Oh, pu. Amat kadokave netum adon rap puriar na di netum ekdom la rong isi na di la hansi di Congress an Bayong Tisso pensi latum chedan mati. Congress pen. Lasi somoi pahailo, pahai pen, non pahailo. Pahaidet pen, non pusitame autonomous state alam ani ikthelo, lapen constitution alo, dak kosonsi tribal area keklem kedam ni masap di, alangli klem damdedet, ni ikthedet. Lasi non abang ke rat atum chini nangpo. Lasi komatsi thekser ma, thekserse ma lasi, dak ta itum kadokave Karbi Anglong arat chini nangpo lake. Alanglisi Autonomous Council along alangsi Karbi Anglong, Karbi kadokave Karbi Anglong alangsi Autonomous Council along alangsi chief lo. Chief lo. Alanglisi lason ni lapu dam ni pujat pusa alanglisi ningje ni helo di. Tame alangli abang ke dak tribal area along kosonsi keklem kedam ni abang ke isi nat anon abang ke dak tribal area along pen kosonsi keklem kedam ni pu chetonte pinlo. Lasi neli Tuliram Ronghang aphan abang ke isi ining kedokde abang athip abang lalo. Dak tribal area kosonsi constitution ateng pen dak keklem kedam ni abang chetonte pin. Lasi neli abang ke ining dokdedet. Lasi chu kedamtang election sitame, MEC election. Neli abang ke aphrang abang ke pahailo mati. Pahailo. Hemprek amen men nangcheparjamlo alangli. Nephan jongsi pahai te hemprek hangpo pu mati di. Alangli hemprek tangte pahai tangte hemprek alam pini arnisi ningje ekthe. Chu kedamtang la Lorong Ingtipi along sitame Narendra Modi abang thuplut sitame alangli lamthe isi jai haihe di. Ante lasi lamthe isi jai haihe pin rat athengno tame public place along tame memorandum sitame pidunpo, pidunde di non ta di. Lasi non ke rat atum ta di, vote pahai nang, vote pinilo, pahai nilo. Lasi non kethek aphan abang J I Kathar, IAS retire. Lahan le itum non kevangji MP election abang ke lahan le vote pina. Lasi kadokave Karbi Anglong nani do-an atum sitame an kachiningri labangso talk show along kachiningri atum abang ke non kevangji 2024 MP election abang ke kadokave sitame APHLC, IAS retired J I Kathar, APHLC, labangso asong aphan le kadokave Karbi Anglong arat an tame vote pilonang, pahailonang. Nan Ingti alangliphan tame chorolo, alangli tame thihek pen itum aphan nangthan thek apot, lapen aning aklong alam pini labangso a-talk show mate netum dak DTAC pen kachingvai pon asonlo, talk show along alangli tame ning aklong alam pen nangthan thek apot alangliphan chorolo. Lasi ilitum along nangchetongdun dothulang, Bithung a-constituency along alangli ke Assistant General Secretary Mohon Timung akehai, alanglisi puthot ilitum aphan APHLC kemesen nangji aphan, lapen itum asar J I Kathar alangliphan kopi athesi ilitum kepehai kenangsot ma, labangso aphuthak tame kapathan ponji aphan neli ahin pen apor pi-iklo. To, chorolo. Spokesperson akehai Homborsing Ronghang alangliphan pusitame neliphan lamthe kejai apor nangpi apot alangliphan pusitame suri suri kachoro kardom pajir-iklo. Ilitum J I Kathar aphan kepehai kenangsot pu alamthe abang ke lapuson helo. Kedamtang ahut pen non kikhibom MP atum inutnat ta ahokpet khei apharman karjap abang ave. Kachobailok pensi anuttin abangphu pusitame kedamtang ahut an ke MP pusitame, MP anghoi tame, CEM anghoi tame, EM anghoi tame, MAC anghoi tame kachobai pen loksi kikhibom saide. Aron alam achini angvelo halatum an. Aron alam rat aphan than ahe. Kachepatulok mate kachedeplok lapuson saide. Kedamtang la Karbi Anglong kethe keding kikhibom, council kacharibom Karbi Anglong pen MP lapen MLA atum an pusitame aron alam rat aphan than ahe. Kethan hai ke lahelo job card, self help group, To ho, kopi a-group me dopiklo, kopi ahormu ne lahai, phak aso ron to ho, vo aso ron to ho, kak aso ron to ho, pe hui ron to ho, lahai abang dopiklo. Bonsitame aron alam abang kethan ahe. Non pini arni ilitum aphan aron alam nangthan hai abangphu, ilitum kachinghon nei, APHLC maiphu J I Kathar. Lasi ilitum J I Kathar aphansi ilitum MP election abangke, MP abangke ilitum pahaidunvek nangpo. Lapen kedon Karbi Anglong arat atum pusitame ilitum aron alam nangkethan abangphu aphansi ilitum pahai nangji, pathe nangji, pading nangji. Lapen kethek kere abangphu aphansi ilitum adung patebok nangji. Kethek kere abangphu aphansi ilitum kaiketa chikoiven nangji. Ilitum alongri along kilu kelom kangtang ui amonit atum nangkachari rong ajoinesi ilitum alongri along abangke pini arni keduk arlo. Kedam, langdam sena Chinthong constituency pini arni plaster ali ta avepin ateng lang. Dei, kali manda. Plaster ali avepin ateng lang. Hadak Chinthong constituency along. Lason athak dopik lang. Itum alongri along. Chinthong constituency det kalilo. Lapen ilitum alongri along aron ateng pen council chari angve kelang, kelang seme, rat aphan kelang seme aron ateng pen langponpe, rapponpe, klemponpe, damponpe, lapuson arlengsi, lapuson amonit atumsi kethe keding nangman rongsi ilitum, itum anta lun thailo. Dei, isi alam matharam senang. Neli po jongsi, dei, example chendet pa. Neli po jongsi sakuri do, mate job do, ison bak asakuri do pulo tangte, netum ta lo thek oi dei. Kali mante, ne seme doctor, engineer pu seme ne sita manji. Ne lapuson athaksi ilitum alongri along kethek kere amonit atum, aron kachini atum nangchari redet ajoine ilitum anta ludun thailo. Lasi kethek kere kave ajoinesi bang akhei aphansi inghon munaklo. Lasi kilu kelom amonit atum ke tangka helo kachini. Mate hor ok, mate kecho kejun, la-an chonlo kachini. Ekhei longri aphan kosonsi keraikom nangji ma, halahai abangke chini pinlo. Lasi ilitum asar J I Kathar aphan abangke ilitum churovek nangji, alangli ilitum aphan pini arni an pusitame, kethan kemum pusitame mesen, lapen Sixth Schedule aron pusitame, akangthim chini pame, lapen Indian Constitution hala sitame akangthim pen chini pame alangli. Totally angton sitame chini, A to Z chini lap alangli. Lasi aron kachini abangphu aphansi ilitum MP pusitame paman nangji, CEM pusitame paman nangji, MLA pusitame paman nangji, MAC pusitame paman nangji, EM pusitame ilitum kethek kere abangphu aphansi ilitum kaike pusitame pahai nangji, pathe nangji, pading nangji. Lasi ilitum J I Kathar aphan ilitum pahaivek nang, kedon Karbi Anglong arat atum pusitame, BJP along kedo Karbi atum pusitame, Congress along kedo Karbi atum pusitame, APHLC along kevang-et pen J I Kathar aphan nangkapahaidun aphan abangke nangkacherap kacheto, kethek kere abangphu aphan nangkacherap kacheto abangke ilitum akenangsotlo. La-an jaisi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom. Chorolo, Mohon Timung kehai aphan tame alangli thihek pen itum asar J I Kathar aphan kapahai kenangsot lapen ilitum iphrang kevangji tame ilitum, itum asar J I Kathar si ansose Karbi Anglong khei rengdok rengni kedolongji aphan ta keklem dampo pu labangso alamthe kethan thekpo alangliphan chorolo. Lapen pinong ve labangso tokso along kejutsi neli ahin pen kethanpon kangtung lake iphrang kevangji kachesik mek kenangji aphansi neli labangso thepi abang enpon ingtung. Labangke lapulo, itum asong APHLC asong non ingtangpiklo lapen itum asar J I Kathar si haivekpo. Labangso haivekpo pu along non kacharibom a BJP asorkar atum alanglitum bidi kanglim nangklemvekpo theklorlo. Labangke nangkeklemvekji theklor abangke itum Inglong akhei lapen Karbi akhei along abangke nonke itum Sixth Schedule aron chechini pame lapen itum asar J I Kathar si lahai asai tame klemji pu chini pamelo ilitum alanglisi itum asar J I Kathar si lapuson det longri chari long pame pen itum rengdok rengni kapadolongji aphan klem pame pu pu chinilo. Lasi itum asar J I Kathar aphansi vote piji pu labangso ning do. Laso along BJP atum nangkeklemdunji lake lapulo, non inglong aso akhei atumsi, lason atum aphansi alangli vote ke mate kethakji aphan, vote nangkethakdunji aphan, labangso Karbi atum aphansi non MP election along abangke independent pathurdun tap lipo. Kali mati, lason abang klemvek pusi neli ahin pen abang mathadamlo. Lasi lason nangklem lipo, vote nangthak lipo, Karbi atum aphansi inut mesen mesen a-system, inut banghini atum aphan select po, komatsi meme meme ma abangphu atum aphan non MP ticket mate MP election aphan, independent pen pathuri aphan tame alanglitum finance un tahailo. Lasi labangso along abangke ilitum kamanghudundedet nangji abang akenangsot lo. Laso along jongsi itum manghudun rong pulo tangte ilitum non ove thomkep le chesong labangso kachesong itum Karbi akhei rengdok rengni aphan ke itum chun un-elo. Alam abangke parok atum ke lason independent do lahai puke thurunde. Sitame itum Karbi Anglong along abangke la methang jongjong apok ale aphan la independent pen kethurdun pu labangso apot adopik aphai dopik apotsi Karbi Anglong nang ta chingthur-ik thedetlo. Lasi kedo-an Karbi Anglong arat atum tame non itum pen non pen kachethan meklo, independent a-ticket do, nangkorte non, nangmu non, mate nangpunu non, nang-ik non ta, me nangthurun tahai. Labangso Karbi a-vote si latum kethak thekchot mati. Lasi labangso a-vote, non ephrang pen abang itum kejok undedetji aphan lapen anuttin a-Karbi songjapo songjapi ta lason kethur undedetji aphansi neli ahin pen pini, labangso talk show along pen neli ahin pen choningridunlo. Lasi itum non ephrang kevangji abangke ar-e arvi lang nangnelo, itum asar J I Kathar aphansi itum vote jok pen pehai pame nangpo. La-ansi ilitum, itum akemang mate Sixth Schedule aron lapen Hemprek Article 244A tame lason pensi itum asar J I Kathar si pelongpo. Lasi ne abetai tin tame labangso alam ningje nangji lapen ningjever nanglang. Ningkan pho angbong ilitum chepasung matlo nang lapen ilitum ningkan pho angbong ilitum akemang ason chepachun laplo nang. Labangke itum MP election tame ilitum, itum asar J I Kathar pen pehaidetlo nang lapen MLA kedo-an tame ilitum APHLC asongja atum si pahai laplo nang lapen ke itum MAC a-election tame ilitum APHLC asongjapo songjapi atum aphansi pehai lap nangpo. Lalo pulo tangte ilitum Karbi Anglong ke Seranglong kai tengkai mang itum chari chalon pen itum mesen alongri nangmanpo. Lasi penongve labangke apor dolo pusi neli ahin pen ke lapu-an alam than mesi pejut koklo. Lasi akehai, Khonsing Teron akehai, itum Bithung constituency along a-General Secretary akehai tame penongve labangso talk show along nangchetongdunpo alangliphan chorolo. Lapen ke lason thakthaksi alangli Lidong Kramsa akehai aphan tame penongve labangso talk show along nangchetongdun thekpo alangliphan tame chorolo. Lapen kadokave hala itum Bithung Assistant General Secretary akehai Mohon Timung aphan tame chorolo. Lapen ke ilitum along nangchetongdun do Bithung constituency lethotlo, alangli Organizing Secretary Dorson Ingti akehai, alangli nangchetongdun thek tame chorolo. Lasi penongve labangso talk show abangke lapu-an angdeng than pensi pejut koklo. Kardom.